Kua puta te pire e whakarerekē ana i ngā tikanga reiti ki runga whenua Māori i tana pānuitanga tuatoru i te Whare Pāremata. Mā tēnei pire ka whai mana ngā kaunihera ā-rohe ki te whakakore atu i ngā reiti kua roa nei e iri ana ki runga i ngā whenua Māori kāre i te whakamahia. Anei rā a Moana Makapelu Lee. He whenua tapu, he wai tapu ēnei ki a George e Pāpara. He tapu. Wā, he tapu nā tērā āhua, nē. E konei ngā, ngā maumaharatanga ki te iwi, nē, ki te iwi kua, kua, kua matemate. Ko ia tētahi o ngā mana whenua e 250 neke atu o tēnei whenua 22 heketea te rahi. That's the centre of the, of the. Of the hot point in Rotorua. Ko ia hoki te kaiutu rēti, engari tērā ōna āwangawanga ki ngā whakahoutanga ki te Pire Rēti Whenua Māori. He mea nui tērā te kupu kotahi, nē? Oh, ka whakarere katoa, te āhua katoa. Koinei au e mea ake nei, waiho kia, kia noho pēnei. E mōhio ana hoki mātou, anei, anei te āhua. Ki roto i ngā whakahoutanga ka whai mana ngā kaunihera ki te muru i ngā utu rēti tawhito, ka whakakore hoki ngā utu ki ngā whenua kāore e whakamahingia ana, ka whai mana utu rēti ngā whare maha ki runga i te whenua Māori kotahi, ka whai mana hoki ngā kaunihera ki te whakakotahi i ngā utu rēti ki ngā whenua Māori e wehewehe ana. I kōrero a Te Karere ki tētahi kaipupuri whenua i Te Tai Tokerau, hei tā rātou e pōhiritia ana i te murutanga o ngā utu rēti tawhito ki ngā whenua Māori, heoi mō ētahi o ngā utu rēti i ēnei rā tonu kāore i whai hua ki ngā whānau Māori. Whakaae tonu au ki tēnā, i tēnā āhua. Engari ki ahua tūpato nē. Koinā ngā mahi āwangawanga katoa au. Ka mana ngā whakahounga a Te Pire hei te kotahi o Hūrae. Moana Makapeluli, Te Karere.